Lately, you've been making uh, very serious comment on, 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 on matters uh, of, of governance. One of them that you uh, commented uh, with displeasure is uh, the appointment of uh, the former presidential spokesperson, his appointment to go and serve uh, in the Republic of uh, Tanzania as a deputy high commissioner. Yours and your expectations were that uh, he should have been fired completely and not redeployed in any way. Because you felt that uh, allegations leveled against uh, Mr. Bwalya amounted to dismissal completely. Yes, ifo fo nalandile naishilelanda ukweba ati first of all Bwalya is my young boy, okay? Wakukabusha umwana uyu elo kukabusha ifwe one tatufwaya corruption kukabusha tatufwaya umuntu wangala na corruption kukabusha. We don't want that. Tatufifwaya nokufifwaya because uh, we give leaders to serve in government, in, in um, uh, councils and other, with pride. Okay? Nomba na waisaisanga ati now uchita participate in corruption. That is a very big embarrassment to the community because Kabushi, it's all about family affairs. So my comment on my young brother, uh, Anton Bwalya, nalandile ati ama rumors yaleumfwika ama rumors and mark that word, Yes. underline that yes, word. that's why I was asking, say, Yes. on Ama allegations, yes. on allegations, you decided to comment like that. Ama rumors aleumfwika yakweba ati abena Anthony Bwalya balilya $600,000 ema rumors. So aya ma rumors nga yachine, aya ma rumors nga yachine. First of all, twaitire ba DEC ukwingiramo, ba SEC ukwingiramo na ba FIC ukwingiramo. Aya ma rumors nga yachine nokuya ku Tanzania talingiri okuyako ba president mutamfyeni fye and just show leadership mutamfyeni fye so that we can even see that okay, but President Chachine is fighting corruption in the country, okay? Mutamfyeni fye ofuna alandire. So Anthony Bwalya mwaiche wandine tulalanda nankwe nokulanda nankwe naisa mukumanyana pa Pinnacle naisa mubati uchenjere sana okoti because eh, naushinguluka ne- naushingulukwa nensoka anytime bakakusuma iwe ofuna amwebere pa Pinnacle aseka nokuseka awo bamdala eh, natushopo tulechita eh, inanjebere actually Anthony ati ah, insoka no problem, no problem insoka, but the biggest thing is eh, ne I'm in good boots na bamda na bamdala nasema ti okay nga uli mu good boots na bamdala but insoka shibika because shashine ensoka shilya kuti shafa okusuma mudala ero ashipusha ati ninshi mulefa okunsumira ati pantu mulekipinga oyo ero bakulekako nomba shaluba nokuluba ensoka shilya fa shaba. Okay, that's what I told them and efuna mwebere filya because ama rumors yalefuma ku State House. So Anthony taleenda na ba president as uh, presidential spokesperson no taleenda na ba president. Oh, Anthony bamudropa nomba uwaba senior wako Anthony ni amasaka shafyumfwapo nokufyumfwapo ine because ifwe nga basala ati presidential spokesperson balisalile jere muli mu MMD presidential spokesperson balisalile basata George Chela. George Chela presidential spokesperson balungu balisalile Amos. eh, Amos Chanda presidential spokesperson ero aba bantu baleba fye notebook na babosi kunuma ukuli ba RB ni si Dickson Jero kwati ukuli ba Sata ni si George Chelo kwati ukuli ba Lungu ni Shamos Chando kwati alelemba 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 babosi nga bafa pa meeting iyi baleingira mu meeting imbi achitalilisi information ofu bachitanda pa first meeting ofuna aishiba inati efibomba presidential spokesperson nomba namono mwaiche wandi balemusha balemusha omwaiche wandi balemusha naisa nokushati okay oku nakubipa because state bakushefye eh, eh, presidential spokesperson balekushafye tekwati balekushafye because tabalefa okwenda nayo balekusha it's either. Incito bakupele yali fye yakupatikisha ati bakupeleko fye na bene bamoneke kwati okay, uyu mwaice nabamupela incito, because nga ni webo spokesperson mwachi wandi napa tukumene lero babosi bobe tabalipo, nga nauya na babosi bobe awo bamudala bafika bafe bwino. Shan Anthony is my young boy, okay? Afuma ku Lubuto ku Ndola. Bawishi twalelanda nabo mu Kabushi Constituency, nolo balwele batusha ku Kabushi Constituency. How's aware ba uncle bakwa Anthony eba constituency chairman ba PA, ba UPND mu Kabushi Constituency. Lyonse ndabaposha nga nabakumanya, andi banje baine ba uncle bakwa Anthony ati, "Awe Bowman, iwe tauli enemy wandi, you muli bana ba mukabushi, twa mwakulila mukabushi, twamimonoko mulefyalwa mulekula, so ifwe tulingile fye ukubombela pamo." When I was MP for Kabushi Constituency, nalelanda na ba uncle bakwa Anthony bwino bwino fye, natwiminina ba UPND nga baisa na mulelanda na minister wa PF, ati, "Awe, te minister wa PF, ni MP wesu wa mukabushi Constituency." A relationship twakwata na Anthony. So iyo statement fila napele bazaki, it's very important. Ba president, ama rumors yaleumfwika nga yachine, ama rumors yaleumfwika nga yachine, ninshi bafiki nabeshiba, ba ACC nabeshiba, ba DEC ninshi nabeshiba. So ndefo okweba ba my elder sister, ba Mary Chilwa, get interested in these things. Ba Musa Mwenya, get interested, because corruption is corruption, whether it's a spokesperson, whether ni Bowman, whether ni nani, corruption is corruption. So let them get involved and get interested so that abantu besho, because bali mu draw patches in the public domain, ama rumors yali mu public domain, so let them clear all those rumors, because nga fyaisa chitika okweba ati chachine ofwachitire, they will put the president in an awkward position, okay? They will put the president in an awkward position. So it's better bapene bafichite clear. Nga fyachine balanda ati fima rumors fyalemfika fyachine, nga fyabufi balanda ati fyabufi, chapwa. So ifu nalandile pali Anthony, because ilya office te office ya ba boss, fyati ba boss ba Hakainde Hichilema as president. How that is an institution, it's a big office. So da bamuchitire drop palya, ichalo chonse, the whole world balisaishi bati, oh, ba President Hakainde Hichilema ba ku Zambia batamfya presidential spokesperson. That is not a simple news, eh? It's a very big news. It's not a simple news, it's a very big news. Kuna ninshi bamutamfisha oyu, ninshi bamutamfisha, ninshi bamutamfisha? Mwalishiba abantu ifintu tafisikwa, okay? Anthony alikwata abanankwe, abanankwe bakwa Anthony, banankwe bama enemies bakwe, abanankwe bakwa Anthony, banankwe bantu bambi abaishiba abantu bambi. So kuti wafisa ifintu, but fyaisafumina kumbi. So nga chachine fyachitike, atalingile nokuya ku China, twalabwekelamo fye ku Kabushi mukulya tute bonse kumasala, kabili ninshopo fyafika. Elo nomba tukaye mwikalika panshi kweba ati nga waya ku bantu ufwile waichindika and ufwile wabomba, so because takwabapo MP wafuma mukabushi nomuntu otwatuma ukufuma mukabushi uwatuleterapo omusebanya ati aiba nangu asangwa muma corrupt activities. Takwaba, tatwakwatapo. You petition.